помашкала. Елмая хельзраша, куске куст помашкала. Назла дождь ялавна, тибеветым ошуклавым. Тонцепте ислевне, хушесле сошуклавым. Шешеклем кифленым, шайхана сиркинделе. Хэнкинен шунда ажем, бэмьяна хэль кубделе. Утрава машка коза, ты шиклава октугель, кончик или кып козыл. Ромашка лобом да ок, уявил мы бебесинен, нишек былай бебесы, у козылда кинген. Эйтілен, син сейлкей, мигус гердин, нишледин, нидан козыл шиклавын. Нидан осы түслевін, әйтті қызыл ромашка. Түтле менем яныма, яты батып сұғышы. Отты дұшмағындырына, ұл бір ұзы сұғышты. Ұл беш ұнчыға қоршы. Шегілмеді тик тонда, яғыланды ұл бошы. Анын батып ол қоны, танды менем шықлабға. Шанты шылпанға егіт кетті, мен қолдым. Қолын сақылап шығымды, кімді ана сағынып, балқы мен.